Elles se frottèrent le ventre devant elle, souriantes, avec une joie malveillante. Chacune d'elles était lourde d'enfant, chacune rayonnante de fierté. Mais leur fierté n'était pas innocente. C'était une arme. « Oh, comme mon ventre est lourd !» s'exclama V, sa voix tranchant le silence comme un couteau. « Mais c'est le poids de l'honneur. Une reine doit le connaître. » Séra attrapa la main tremblante d'Anya et la pressa contre son ventre. « Sens-tu ce coup? C'est la vie. La vie qui grandit en moi. Quelque chose que ton ventre vide ne connaîtra jamais. » Néra renversa la tête en arrière et éclata de rire, fière, les mains sur son ventre. « Quand nos fils naîtront, le roi te rejettera complètement. Peut-être pourras-tu alors nous servir, comme la servante que tu as toujours été. » Leurs rires résonnèrent dans les couloirs, acérés et impitoyables. Et dans ces rires, le cœur de Nia se brisa. Non pas parce qu'elle était stérile, mais parce que l'amour qu'elle croyait sien avait été volé, moqué et exhibé sous ses yeux. Elle resta silencieuse, ses larmes invisibles, mais son âme hurlait. Car ce n'était pas de la jalousie. C'était la guerre. Et à cet instant, Nia sut que son histoire ne s'achevait pas là. Elle ne faisait que commencer. Comment tout avait commencé. Sur le trône siégeait le roi d'Arrow, sa couronne lourde d'or, sa voix grondante comme le tonnerre. Il frappa le sol de son trident. « Je prendrai d'autres épouses, » rugit-il. « Je ne peux pas gaspiller un jour de plus avec une femme stérile. La prophétie n'attendra pas. Mon trône n'attendra pas. » Ces mots transpercèrent le cœur de la reine n'a comme des lames. Elle tomba à genoux, sa couronne glissant de sa tête, ses longs cheveux s'étalant sur le sol tandis qu'elle s'agrippait à sa robe. « Mon roi, je t'en supplie, » sanglota-t-elle, « donne-moi plus de temps. Ne m'humilie pas devant le peuple. Ne me rejette pas. » Mais le visage du roi était de pierre. D'un geste, il la repoussa. Elle tomba lourdement sur le sol, ses sanglots emplissant la salle. « Tu n'es qu'une coquille vide, » cracha Darrow. « Tu ne me donnes ni héritier, ni enfant. Ce soir, je prendrai de nouvelles épouses. Des épouses qui rempliront ce palais de fils. » Alors même que Nia pleurait, les portes du palais s'ouvrirent. 3 femmes entrèrent, leur corps enveloppé de soie marine, leurs yeux brillants de fierté. Elles s'inclinèrent devant le roi. « Oui, notre seigneur, » dirent-elles doucement. « Épouse-nous et rejette cette stérile. Nous te donnerons des enfants. Nous rendrons ton trône fort. » La colère de Darrow s'adoucit à leurs paroles. « Oui, ce soir, vous serez mes épouses. » Les tambours de célébration commencèrent à battre. Les conques sonnèrent. Le palais retentit de rire.